Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Mga tugang, good morning. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, kita nga na mag-iriban ang nagdipo sa programa Tingog Kamanuan. Mardilab daing iba sa sana, pero tiyan. Diretso kita hanggang alas 12, kaya relax lang kamo dyan. Si Pio po nagparibod. So, tukawan to na po ini hanggang alas 11, and then pag alas 11, hanggang alas 12, diretso kita sa Aramon niya ito program, okay? So, medyo mahalaba itong iribanan ta, kaya mapag-iriba. Komplehon antigduruwa. Laro teknikal, sabay po niya ito mga tugang si Chief Ramir Tanay, down man siyempre sa DCGB Social Media Department. At yung pag-iriba dyan, si Jerome Nico Martinez, DCGB Production Assistant Center. Yan po dyan si Tricia Marilitana. Sa newsroom, mga pag-iriba ta, siyempre yan po si Angel Mustaza, si Jenny Machibalyaran, asin dyan sa DCGB Social Media Department, DCGB Facebook page, DCGB News Online. Yan po dyan si Jimus Barrio sa mga update po sa mga istorya. Sa luwas, siyempre, Mega Force Patrol. Yan dyan sina Pading Jimmy Nazalita sa 3rd District. Para po sa mga pangyayari po dyan sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nazalita. Duman sa 1st District, siyempre si Pading Jomar Bien. Yaw man sa Dalaga area, lagadi ang katuya pong mandirigma. Ang bunso at masapog na Megapulse, Oha, Joshua James Bino. Yaw man mga tugang sa Kapitolyo Provincial, partner Alar Mario, asin sa mga istorya po na nakakalap niya dyan sa may Partikan Sur na mga barangay kan Ligaspi. Asin si ano yan, si babaeng walang pahinga, Hans Galero. Dyan po siyempre mga tugang sa ano yan, sa may Partikan City Hall. Asin mga kabayan dyan po sa mga istorya dyan sa may Olarbay District, mga opisina de gobyerno dyan, asin sa Legazpi Port District. Kaya ba na po si Henry de Boy Mata dyan sa iya pong Manibela, ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada. Makatugang piloto ka mobile, Henry de Boy Mata, the TikToker and the real to real. Sa mga birthday celebrators, happy birthday po. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Yan, happy birthday po kay Congressman Apid De Los Santos. Congressman Alfred De Los Santos today. Happy birthday, Kong. Sharing man si Jane Karen Bien Pulgar. Happy birthday, Jane, wherever you are. Si Ali Apple Alizon, happy birthday. Jam Beverly Malto, happy birthday. And belated happy birthday kay Madam Emma Sangil. Okay, di naman po sa mga kababayan ta. O ingat-ingat sana sa pagdadrive. At talagang kadako na po ang mga bihikulo na nag-aaragi sa mga tinampungon yan. Sabayan bakan mga makaskaso ng mga motorsiklo. Kaya ingat po kita tabi sa pagdadrive.
para po makaabot kita sa mga destinasyon ta. Di mo yan maubos sa Tinampolo ay sana. Di ba? Tangani po na magkaigwa po ning ano yan, ning pag-asikaso. Pero, siyempre, sabi nga ni, dapat siguro talagang pag-urulayan anong mga gigribuhon dyan. Bata sa 2024, talagang matindi ang mga proyektong maabot. Takadakol pong itinagamang pondo, mga tugang sa infrastructure, ang sa tuya po na gobyerno out of the 2024 national budget. Ha? Duman sa 5.768 trillion pesos, dakula man ang tinagama, tayan po ang sabi nga ni trust kang presidente. Mag-construir ng kadakol na mga proyekto na papakinabangan po ka mga kababayan. Kaya lang, dahil po sasabi nga ni kayan tayong gustong mga trabaho, ang kada lugar may mga kanya-kanyang kontratista na mahilig mo, sindanasan nakakuha ka ang pirmi. Di natural, mga tugang matatambak. O kaya nagkakaaratraso po ang ibang proyekto. Tapos man siya nasa salaula pa. Sabi nga ni kaniba, ano daw ngaya kon, imbis ngayaan, iparaskill ngayon dyan ngayon na pigo pangaran ngayon dyan ng mga through the efforts mga kang araw-araw kayo ni na politiko. Tapos pagkatapos nga proyekto, ipangaran ngayon sa politiko. Ano daw kon ipangaran lugod sa kontratista, nag-ibok ang project. Iyo man nagadari. Halimbawa, inang tulay na ini pasiring sa sur na parte, pinagibo na Angel Mustasa. Ang pangarang kan tulay magiging Mustasa Bridge. Sabi kang iba, ngani ngayon na tultulon ang patrabaho. Pero mo na ka, yan ang pangarang kan tulay na, kung maluyang pagkagibo, tapos na. Tapos sa mga nagpapasaraway, talagang i-blacklist na rin ang pagtawan ng kontrata pa. O yan, and then i-prorate sa mga kontratista ng mga project na dahil bako sa pagi ng subcontract. Pag nag-subcontract kaya, natural na bawasan na. Imagine, from the original na kontratista, may kidar na, may binawas na dahil lang po naman sa pagsasabi nindang standard operating procedures. May mga napapaduman sa iba-ibang mga persona, di ba? From nagkaperang official kang DPWH hanggang sa kasulok-suluki hanggang sa mga dudumangan ng proyekto, igwang nakikidar. So piranas na. Pag sinubkontract mo pa, lalo na nagka-diferensya. Kaya ang itinan niyo ang mga proyekto natin, talagang ibang-iba ang kalidad, mga tugang, duman sa mga abantido mga nasyones. Pag duman ka sa ibang mga nasyon, mahilig man klase kang tinampo, ibang klase. Samantalang kita man, nagbubukod na kita kan mga, lalo dyan sa mga national highway, yung na mga highway, o di ba? Asian highway ang tawag nila dyan. Diba, dapat ang standard parehas na. Makapal, malapad, tapos siyempre dapat siksik mga tugang sa semento. Bago itong garupinay ng kimantikilya na pag uminuran, tapos na. And then, digdi po sa tuya, talagang grabe na ang mga sitwasyon. So sana mag-ibang managading paagi ang kung paano ba tangani po na maging ariglado. So sayang kung kwarta. Naramdaman ko itong mga panahon na pinagkakagawin ng mga istorya na na former Congressman Didi Cabredo, Fernando Gonzales at saka ngunyan sa pangalkalde kang Ligaw, nababanggit niya na bilyonis na ang kwarta, kaya dapat na bantayan kimaray mga mga patrabaho, lalo na mga patinampo. Talaga pong puga-puga. O kaya narireparo ka ni ba na dahil pangani ngaya nagugulpi, pigtangkas na salida na naman. It is another ending story ngaya kang pigapod niya to na reblocking, as in maintenance kan mga tinambo. So duman sa mga kabarangay ta, ayo po yan ang mga suisyonis kan iba na. Uy, ano daw ngaya kung ipangarat na talagod niya sa kontratista ang proyektong yan. Tangani yung manol tulugod. Tangani ngayang bako ngay sa mga politiko. O di ba? Ewan natin kung may ano kayan sa kongreso, magpasaring batas may kinalaman diyan. Pero iyo po yan talaga na dapat nabantayan kimaray mga tuga ang proyekto. Araw ka pigigibo sa 3rd District, napiginggan nyo ni Congressman Didi Cabredo ang mga kabarangay niya na bantayan nyo mga proyektong pigigibo diyan. Ang araw ko ito, igwan ng mga
pinag-train man ang COA na parang community audit, nag-audit sa ang mga kababayan ta. Retrato, tapos kung saan nagpuon, pati mga material sa pigaramit, ipadala sa COA. Kundi wala din eh. Ganun pa rin ang sitwasyon. Kaya po padagos ang medyo pagkakadihado ka mga kababayan tapos abot po dyan. Iko nga ning mga nawawalat na dahil natatapos, di ba? Tinanong ninyo, one mere example of that. O yan po, ulitong ko na naman, bata matapos ng taon. O yan po na pinahiwas na tinambo, connecting mga tugang, iyan na main highway, sampangan ka na no. Kan Mariners Polytechnic Colleges Foundation sa Legazpi, dyan sa Rawis. Yung inapodindang Jimenez Street. Vital na tinampo na connecting mga tugang pasiring po dyan sa regional center site. Nasaro yan sa sabi nga ni nahiling na diferensya durante ka magkaigoning dry run. Ang Legazpi City Traffic Consultative Council, ang PNP, tangani ngayon na mabawasan ta ang volume kan mga nagdadalaga na behikulo na nagiging kausa kang pagka-traffic dyan sa ampangan kan UST Legazpi. So may ginibok ito na sugabos na mga malaog dyan sa regional center sa taling Legazpi dapat magkanan. Lumaog duman tapos maluwas siya dumana sa Jimenez Street. Kaya lang nari paro na piot ngaya kaya pinakaroon sa LTO pwede nga tabi umatras ka mo mga 2 metro. Tanga ni ngayang ma-implementar ta ining maiwas na highway. Ay okay nga din problema basta nga isulit nindo giraray kudalan nindo kimaray. Sa madaling sabi na tawan ng pondo trinabaho. Ngunyan hamana. Hamana sa kudal, hamana sa tinampo, hamana sa drainage exact mga tugang duman sa 2 poste na nyaon mismo sa tahaw. Bata primary line ito. Pigiling ko, pwedeng ilipat ninda duman sa laog mga tugang kang LTO, Regional Office, Giraray. Pakiurunan kung pwede. Taday man ibang mabubugtakan, talagang dapat ilaog na nga hindi makaulang. Ewan natin kung ano na nangyari. We tried to contact sana dyan sa City Engineering Office pero with no avail. No? Dahil ka nakakontak si engineer nung Ibo kung sa inda yan. NP pa-follow up tayo sa DPWH sa mga pag-iriba dahil man po ng resulta. Di ba? Sa Aleco dahil man nagre-revoke. O yun, filing ni Dugon niya, naon sa tahaw. Kinagan sa nakiribon na yelo, tangani ngayang mahiriparo na, ikong trabaho na, ngayon day madiskwido dyan. Pero pertina, ang ginimbalog yun, nabi ko para daan ka mga auto. O, di ba? Yan, look at that. Sayang kang proyekto na kuta na sa pagbukurukas hanggang klase sa Enero, mga tugang, magagamit na tanganing mas lalong mabawasan iyan po na traffic congestion dyan po sa may lugar na yan. Junction kang palalaog dyan sa sa regional center site. Di ba? Ang inibo, mga tugang, winalat, pero hama nagabus. Ewan natin kung nakakumbra na sa kontratista. Parehas na ako nangyari ka mga panahon na kalagay ko widening kanday pa nagluluwa sa permiso alis sa dinner ka mga kahoy. Winaralat sa kahoy sa tahaw. Winaralat sa poste mga tugang kalay ko. Winaralat sa poste kantel ko. O kaya lang ginibuan ng pagi kan sudad mga tugang, nagkaarali na malinig na dyan sa main highway. Ang problema na lang, yan naman, mga bagong gibo. Di ba? Ito, talagang very vital itong halion tulos sa bata kurbada. Di ba? O pag intra na paglaog mo sampang kang 7-Eleven dyan sa Rawis. Iwan natin kung dahil na sasaratan sa mata mga opisyalis na dyan. Ang sabi ni PWH Regional Office nagpatrabaho. Ewan natin, we do not hear any word from them. Manangod dyan po sa nang sistema. Diba? Basta trinabaho na.
Nabata ko niyan, talagang matindi ang nararanasan pong traffic ang mga kababayan. Tata, dakulo ng mga pigkakakalot, mga tugang kantel ko. Ha? Naghahabol kang oras ang telco. Kaya lang, sa kadako lang kinalot, aloy man masulit. O yun ang po yung naging kausa kang pagkagubot kang traffic, lalong-lalo na dyan po sa mga lugar na yan. Kaya po, ini papaabot sa mga otoridad, sana gibuang po ninuling paagi ng matapos yan na masupog man kamo. Dapat na, sabi nga ni Kian, bago nagpon ko ta, trinabaho ng malipad. Ayaw na, sabutan ta. Bako karaw-karaw po ang paglipat kayan ta. It will entail, sabi nga ni Kam, mga pirang oras, baka sarong aldaw na pag-brown out. Dahil man pwedeng magtrabaho dyan mga tugang ning may kuryente, may linya ning kuryente. Main, ano pa dito? Di pirang barangay ang pwedeng maapektaran, pirang negosyo ang pwedeng maapektaran. Pinagkakonsiderar man yan. Kaya lang, sana, magibo ang paagi na sa tama sa naman na oras na maibalyo tulos, di ba? With the help of mga ekipahe na talagang suited para po dyan. Pagturuang-tuwangan, kung nagkakaturuang-tuwangan tangani ini po ng mga paglilinig, baga pagpapalod o kaya pagtitrim, kaya po ng mga mga dahon, kasi mga kahoy na minaraw-raw, minakakatama dyan sa mga linya kang kuryente. Ba't di natin gawin? Bakiusap din tayo. Di ba? Kung yung aleko walang boom truck, walang iba pang magamit, bakiusap ka sa provincial government, baka mayroon. Di ba? Maturuang-tuwangan na tayong matapos na. Di ba? In time, tanganing pag-abot kang burukasan ng klase sa Enero, sa kolehiyo, ay ba, di, ayos na. Makakabuelo na po ng dalagan dyan kasi pwede nang magsabatan. Yung medyo problematic ang satuyang mga tagabangan tabay dyan. Di ba? Okay. Ayan, mga kabayan, pero meron nga itong mga rangkada ka mga istorya di po sa tingog kamanuan ko niyang pungaldao. And sana po, mga tugang, sa mga pangyayari pong ini, isabay nyo din sa New Year's resolution nindo. Mga kontratista, mga official kan DPWH, mga lokal na gobyerno kapag may pinatrabahong pati nampong araw ka na may nakakaulang, dapat hali tulos. Saan man sa ating bayan, si GB lagi naiigan. GB ang radyo na laging hanap ko. GB anytime, anywhere. GB ang gustong-gusto. GB ang paborito. GB laging hanap ko. GB anytime, anywhere. Basta GB kami, ano? Anytime, anywhere. Alright, mga tugang, diretso po sa tuya po ng mga impormasyones para po sa mga kababayan niya to. Exciting ini na mga pinagigibukan Department of Tourism Regional Office Number 5 headed by Regional Director Herbie Aguas. First time ini, mga tugang na mangyayari na i-digitalized. Mapasinin kita sa digital era kang tourism industry. Gamit na po ang teknolohiya. Okay. Diyan na hapon, alas 5, gigibon ang ground launching kaya po na tourism operations management tingnan natin mabuti at baka masala kita. Yung Bicol TAPS na tinatawag, ini pinag-conceptualize mga tugang ni na Regional Director Herbie sa pagtabangan mga tugang sa Minds Concept. At saka si Chief Romel Natanawan and si Sir Yeg, Dr. Yeg Nebres. Nakumbinsin ang nauyunan kang Minds Concept yun po na sa inda pong mga rekomendar
nangyari po ang deal, no? Pero walang ginastos na kahit isang kusing ang regional office kang DOT, ang gobyerno in particular, walang ginastos para lang mahaman po yan mga tugang na ining sistema. Ini po na pigapod niya to na Bicol Tourism Operations Protocol System, Bicol TOPS. Magiging digitalized mga tugang na ang sabi may real-time monitoring kang tourist arrival sa region, tapos may access o easy access kang mga available tourism facilities sa riyon. Hindi kulang tabang po ini. Even sa mga estudyante, sa mga biyahero, sa mga naghahanap ng mga madudumanan, okay, ni pati na sa tuya na nagigibo ng mga entry storya na nagmo-monitor kang mga arrival kang mga turista, nagmo-monitor kang sitwasyon kang mga tourist destinations ta, ay dakulang tabang po ini. Ang sabi nila, dupo nang yan kan digital era kang turismo digdi po sa Bicol region. Mamaya po yan, mga tugang na 5 p.m. ilalansar o ground launching kaya po mga tugang na Bicol TOPS. Bicol Tourism Operations Protocol System. Mas maray talaga na igwa po ning ning protocol, ha? Tangani na maging malibyano po ang mga dalagan po kayan. Nabanggit ini kang naramdaman ko, nabanggit ini kaya ito po na taga Minds Concept kang nakaagi pong Christmas lighting, kang Christmas tree duman po sa sa DOT5. Di iyo pala ni susaindang pigluluto na secret ngayon. Basta iyo ngayon ang mga magiging dalaga. Ayos pa na mga sistema, no? Because sabi nga niya, because of the sponsors ni RDRB, talagang nabuhay po ang turismo despite ng nung katahawang po ang COVID-19. O kaya, dakulang bagay po ini na talagang gamiton ta ang mga bagong teknolohiya. Ngani po na maging madali, as in maging kaya-aya ang pag-access mo sa mga tourism sites. And then siyempre, ang padagos man na seminar na pinagigibo kan DOT5 para po naman sa brand of service, na talagang pag-abot dyan sa lugar, maasikaso. As in maging maayos po ang pag-stay kan mga turista, whether yan po mga lokal o mga dayuhan. Dito po matatawadan na saro po yan, mga tugang ang turismo sa makakapagpadalagan po ng marikan ekonomiya. Halos cross-section kan sosyudad, nagkikinabang po dyan. Di ba? Pagpoon mga tugang sa tricycle driver, di ba? Yung parallel economy ngayon na paglusan mo sa aeroplano o sa bus, ang hanap mo tricycle. Di ba? O kaya may taxi, o kung may Grab, sa ibang habal-habal. Di ba? O di igwa na duman. Tapos makaunan. Di ba? Kailangan natin ng restaurant. And then ma-stay mga tugang sa hotel or mga accommodations, di ba? Malunad transportasyon, tapos na, di ba? And then maduman sa mga lugar na aaling-alingan, mag-relax ka, whether resort yan, mga tugang, o farm yan, o ano pa man na papasyaran, kasarabay sa mga amenities pa, yung iba pa. And then sabi nga, think big nga mas lalong madakula yan, mga tugang na mga nakataltag na mga, sabi nga ni kayan, nasa pipeline, kan turismo, sa pagkipagtabanga naman kan ibang mga sektores. Waro kayo na pinagkaplano kan ako Bicol Party List ni Congressman Saldico na Bicol Loco Festival. Di ba? Na around digdi mga tugang so mga air balloons. Nanahiling talang yan, mga tugang duman sa Pampanga. Pero siyempre, natural, pigaadalan po yung Kimaray kung ano ang time na ano ang oras talagang pwede. Di ba? Ang plano is June or July. Pero may mga suggestion na nagluluwas na baka ngaya pwedeng gibonta iatras ta. Because ngaya ang July
June or July, may bagyo na nga naglalaog dyan. Baka ngayon ko ng favorable mga tugang dyan po sa paglayogan air balloon. Di ba? Yatras na nga baka pwedeng Abril o Mayo during the mga festivals lang. Yung trip po dyan ng festivals of festivals. Ang planong enot, dyan daagibun yan sa kunyan. Sa lumang airport, domestic airport. And si Ma'am Ani Sumanga, padagos po ang mga coordination, mga legworks kayo ni koordinasyon sa DOT5, basin sa iba pa po ng mga ma-involve dyan. Dako lang bagay na mag-propel ka ng ekonomiya. And then, sabi nga ni Kayan, hindi ka na mapasirin sa Pampanga, sasakay ka mga tugang sa air balloon. Makikita mo ang iba-ibang mga iba-ibang mga tourist destination at saka yung Kagayunan mga tugang kan mayon volcano while traveling from east to west, di ba? O from east to west to east, di ba? Depende po yan kasi ang paglayo pa lang ka ng mga air balloon, it's either in the morning or bago magsubsub ang aldaw. O ba, importante talaga ang mahiling mo dyan na view. Di ba? Okay, di halata-laton to yan. And then napera pa dyan sa mga Vatican Loco Festival, yung pagbubugto kay Godo ng mga konsyerto dyan. Ang plano baga is mga Asian performers. Abay, talaga pong bongga-bongga yan. Abangan tayo yan, mga tugang, because kapag nangyari yan pa ang pinagkakonsider, kaya na mag-hosting siring kang kadakulang event? Because first, saan sila titira? Di ba? Saan ilalagay yung mga air balloon? Di ba? Ayun ang mga bagay po na pinagkukonsideran ko niyan. Sa higos kan mga taga-ako Bicol, I think mangyayari po yan in the proper time. Alright? Dagdagan ta na ang mga istorya, mga tugang ali po dyan sa luwas. Nasa linya, partner Al Armario. Partner Al! Tirangal daw na sana. Marulugangan ka na naman. Oo. Talagang. Partner Al daw na sana. Dual citizenship ka naman? Aloy pa man. Aloy pa. Aloy pa. Pirang tumbling na sana. Rimati na madugang na edad ta. Yun na nga eh. Ayan. But anyway, thanks God na nakaabot kita sa adugan na edad. Di ba? Basta, ang importante, Buruhay. makusog pa kita. Yan. Alright. Oo. Okay, sige partner. Anyway, ang pagpapakusog sa maray na Pasiorden, yan ang kakambal kan mga tourism program na pigigibo kan gobyerno ngunyan, mga opisyalista sa gobyerno provinsyal kan Albay, magin sa lado kan mga autoridad man sa Philippine National Police kasabay na ang Philippine Army. Yan kaya partner ang naguluwas na issue pag piguronan ang manungod sa turismo digdi sa Kapitolyo sa mga meeting kan tourism committee, lalo sa level man kan committee on tourism ni board member attorney Melissa Bades Armedilia. Grabe ang ugup-ugup kan Albay na mapagayon talaga ang turismo. Iyo, pero may problema. Oo. Arayo na kita sa Sorsogon. Iyo, oo. Kundi may problema man baga kita minsan sa Pasiorden, lalo digdi sa mga hararayong barangay. Na may mga barangay pa man giraray. Dapat katubudan yaon ang presensya ng mga katugangan ta sa kabubuldan. Yan, ang kapalaran kan Albay, asin kang Sorsogon, may kinaraman sa insurgency, halos magkaparihas. Akala kung kitang bulo digdi. Iyo, pero kung mahiling mo ang pag yung garo kabuti na nagburutwa ng mga tourism development sa Sorsogon, mapaliwoy ka. Iyo daw, magayonon daw niya ng Sorsogon. Arayo uno na. Magpon sa tinampo. Magpon sa tinampo hanggang sa destinasyon, sa mga destinasyon, maray talaga. Ayan. Pero, saludo man kita dyan sa mga esforso sa pigigibo ka mga provincial officials. Hindi po sa Albay. Na talagang, pwedeng gumibo eh. Mawawalat kita. Kaya yaon man, ang esforsos kan gobyerno provincial, yaon dyan, aktibo baga sina
sa tourism office sina Madam Dorothy Collier. Yes. And on the other hand, ang pigiling tang Angulo tabi partner, digdi sa informasyon taining lado kan mga otoridad man na talagang aktibo sinda sa pag-monitor sa mga harayong barangay because sa pagtubod na baka masingitan pa mangyaray ng mga untoward incident siring kan mga enot na nangyari. Pero so far after kan sa nangyari digdi sa Baskaran area baga, nagka-encounter so duang lado sa lado kan mga NPA saka PNP. Ngunyan so far dahil masyado nangyayari. So pero na man nagtitiwala ang mga otoridad mas nga ni baga ngunyan aldaw kan kapaskuhan. Pero dahil nagtitiwala na araman ta na yawan mangyaray ang aktibong monitoring ang PNP mga intelligence work ninda para mamonitor ang hero-hero kan mga kalaban. Roger, tabata dahil mong bagang pigdideklarar na ngaya kunyan. Holiday truce. Dahil wala. Wala. Negative mananggad, kaya dahil sindang tiwala, kaya namumonitor tayo on man aktibo nindang paghiro sa mga kabubultan and actually may mga activities nga ni sa barangay na may relasyon sa Pasiorden, mga anti-insurgency campaign ninda na pigidara sa mga barangay. O yan tan sabi sa lado kan turismo pigiling talaga ang potential kan albay pero yan ang saro sa mga problema yaon ang kakambal manungod sa sitwasyon kan Pasiorden na padagos man yang pigmonitor kan mga autoridad sa ngunyan. Okay partner, yan pa ang informasyon halis sa Capitol. Alarmario, thank you. Thank you very much, Fartanal. Anything? Diretso ka na. Yan, different Jomar Piena sa Linyawan, sa First District. Pwede. Merry Christmas. Thank you very much. Thank you very much, Parigmar. Merry Christmas sa Saimo and Merry Christmas sa mga paraan tabay. Sa dagdag na bareta, posibleng ba kung Merry ang Christmas, kan sarong ama, digdi sa Banwaan kan malilipot pa de, uli ka 4 na kasong rape ang ipinagplantar sa iya, kan mga autoridad. Basado sa informasyon na nakuha kan DCGB nyo sa mapagkakatiwalaan na source, kasong 4 counts of rape sa duwanyang aki ang pinaghahampangkan sarong lalaking palo na ini. Tusog sa informasyon na enot ng nagreklamo ang sarong 14 anyos na aki kay ni nagistorya sa mga tiyaon na siya pigpapakilabutan kan sa iyang ama. Nagluluwas pa din na pumpa kan sarong taon, December 2022, kang enot nagibuhanin maraot kang ama ining 14 anyos niyang aki. Matapos na magadan so ina kan mga biktima, nabalo na sususpect. Dangan nangyari na nagkaraman niya, so 11 years old niyang tugang na daragita, pino na naman na pakiaraman kan Agosto. Dahil nakatios, andua, uminusik na sa sendang tiyaon. And so tiyaon, huminagad nin tabang sa mga autoridad na ipairarom sa medical examination. Positibo, although bako man talaga penetrate. Actually, paliday man na penetration, pero laceration ang mga nahiling. Pero sa bagong anti-rape law, maski na yung penetration, pag dinuot mo ang kamot mo dyan, o maski bagay, mas ballpen or ano dyan sa genitals, rimati ka. Iyo na nga ni Pade, baka nga ayo, baka nga ni nga Pade, sabi kan so sarong opisyal na nakaurong ko, baka naguhuna sama, taday niya man talaga pigsuksok sa diri niya, baka nga naguna ito. Dahil siyang kaso. Pero sala, dahil lang 4 na kaso ang naiplantar sa saya, matara yung naiplantar, kanakalis pa sa ng aldaw kang mga autoridad,
sa korte. So piglalao man na may hidali ang pagpaluwas kang warrant of arrest kay ni and baka ngaya magpasko na ini sa kulungan. So mga Ang aki, ama. so mga aki ha ina. Nasa kustodiya na Yeah. suwaki kang lola, Oo. kang ina ninda. Dapat kuasin na ki ano yan, protection order para dahil makarani Oo. ang litsugas na yan. Oo. So, if kinustodiya na, kinustodiya kan DSWD, pero ay pinag-turnover duman sa lola na yung ngayon ang kurukeri bakan duwang aking biktima. Mhm. Ang suspitsado, iyo ang aki niya sa panduang agom ining mga biktima. Mhm. And aside, dakol na aki pa di, digdi sa magturugang na ining may biniktima siya, pero walo ang aki niya dyan, pwede kan aki pa duman sa nainot. Iya na biniktima niyang duwa, karnal niyang aki. Karnal niyang aki, sadiring aki. Grabe yan yung. Aki niya sa banduang agumini, na naggadaan naman ito so ina kay mga aki. Di na siya na nagmasyar duman sa pier. Roger. So, yun yan, hopefully, sabi kan mga nakaulay niya to, makaluwas na tulos ang warrant of arrest para ang ano kay ni Pade, aram na kang ama na ipigreklamo siya and possibly araman na may nayaon na sa korte so kaso. Mhm. Pero yaon man gadaray sa arong day naghali. Iyo ah. Pero garo sa naday. Garo kay nga ni sabi kang so official na nakaulay ko, barangay official na baka ngayon naghuna siya dahil madulot ang kaso sa manangad itong so sabi ko baga na dahil penetration. Oho. Baka ngayon pagsabot niya kaya yaon sa na dyan naglilimok-limok lang sa saindang lugar. Naglalaom na sa naining so mga barangay officials na nakaulit ang DCGB News na may paluwas na tulos ang warrant of arrest para matakma na ang suspitsadong amang ini. Yan pa rin, Barata, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much, Paring Jomar. Palatugang, standby lang po. Dakul kitang mga istorya pa at babalikan ta po yan. Taud-taud lang, oras na ito alas 9:46 din pag-aga. An oras hatod sa Indokang. Knorr Broth Cubes. Pasarapin ang lutuin with Knorr. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Unilab. Alagang Unilab yan. Alaksan FR. Ang di abot ng pahid-pahid, tinatapos ng Alaksan FR. United Home Kidilets. Gamot sa lagnat for kids. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering
Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Sarong maugmang pagbati sa Indogabos. Hali sa indong lingkod. Counselor Sunshine Imperial. Sana sa Kapaskuhan ini, tawang kita kipanibagong kusog na makapamuhay na maugma, matuninong, at sana maging mga alagad kita ng pagbabago sa satuyang mga komunidad para makuata ang satong pangaturugan na kamurawayan. Ang pagselebrar kang kamundagan ni Jesus ay pagpaparumdum sa tuya na kita maging mapagkumbaba sa kamapagdumamay. Iyuman ini ang mga importanteng pundasyon kan sa tuyang gobyerno na hanggang ngunyan ay pinaninindugan. Sa tuyang tapuson ang taon na nakangirip, sa kasatuyang puunan ang masunod na taon na maliwanag. Ini po sa Giraray ang sa indong lingkod, Counselor Sunshine Imperial, na nagpapaabot ning maugmang kapaskuhan asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. Christmas mula sa DOH. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Laom ko nunya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasan kaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuman na kitagabos, mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa Giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar, nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, kinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pasko na! P-A-S-Co, P-A-S-Co, Pasko, Pasko, Pasko! Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Pansit na shrimp sarap with Nor shrimp cubes. Adobo na meaty sarap with Nor chicken cubes. Spaghetti na meaty special with Nor pork cubes. Oo na ang Pasko sa pansit, adobo, spaghetti ko. Nor! Sa mga payaba kong konstituentes kan Tercer Distrito, Canalbay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Binabati ka mo nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sa panahon nin Kapaskuhan, puwagunta ang pagpadaba sa lambang saro, lalong-lalo na sa satuyang pamilya. Sa maabot na bagong taon, ipadagos na sana ang pagtarabangan, dawa ano pang kadipisilan sa buhay ang pig-agihan ka. Ta nagtutubod ako na ang progreso makakamitayan basta kita kabos naghihirigos. Sa liwat, initabi ang sa indong lingkod, Congressman Fernando Didi Cabredo, at papaabot ni Merry Christmas and a Happy New Year sa indong kabos. Christmas time nasa DCGB, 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 DCGB. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. 7 days before Christmas. Merry Christmas everyone. Balik po kita sa tingog kamanuangon niyang pong aldaw. Dugangan ta ng mga istorya alipod dyan sa luwas. Saan man sa ating bayan, si Chibi lagi nakikinig. Chibi ang radyo na laging hanap ko. Chibi anytime, anywhere. Chibi ang gustong-gusto. Chibi ang paborito. Chibi laging hanap ko. Chibi anytime, anywhere. Basta chibi kami, ano? Anytime, anywhere. Nasa linya po si Ans Galero. Ans, good morning. Yes, good morning, Sir Mark. Good morning sa mga paraan tapay. Yaon man giraray kita di sa LC3. Dahil sa pirang aldo bago mag-Christmas, igwanin mga paukma, paunraan na OCNR sa small and large barangay category. Manong di sa best performing ka na ESWN. Makakaurot ako niyan na number 1, best performing barangay sa small category, si Barangay Dapdap Kapitan Pinipiglan Barcelona. Sa iyang pahayag. Si Sir Mar po, sa ibong nagis. Hello sir, congratulations Hello. po. Congratulations sir. Yeah. Good morning, Tabi, Papa Mar, and tagabot niya atong listeners. Pasensya na maribok lang dito ongoing ang awarding, Tabi. Opo, Garo Grand Slam na. Muyaming ipaabot ang dakulang pasasalamat. Inot na inot natural sa mahal na Diyos. And pantuwa sa OCNR, kay Mayor Geraldine Rosal, sa pagtao girare sa muyang award na ini. And of course, sa kabos yung mga residentes and barangay officials kan Dapdap, dahil dahil may makukuha ang mga araw kening award, kung bako sa kooperasyon at sintabang kang lambang taro sa muya. Ayun. Pero sabi nga ni Kayan Bagaser, in every award, may mga corresponding responsibility yan na dapat mamantinir. Ano ang plano next year? Yan ang dakulang challenge man talaga. Pag nagka-award ka, kung paano mo ma-maintain and paano mo sustain, yan ang dakulang na challenge. But we are ready for that. For the last 7 years,
pitong taon may nainako ko ang award na ini, and every year, pero may kami may mga innovation, pero may kami may mga changes na pag-introduce para mas lalo may ma-improve ang Samuyang Barangay. And of course, natabang ka Samuyang mga residente, nagigibong may mantabi ini. Ayun. So, anong kunyan dyan? Main ingredient dyan, sir? Hello? Hello, sir. Nawala na. Aba, sir. Hello. Hello, sir. Pumara-mara, paputol-putol. Aba, sir, anong main ingredient na nagtuturuang-tuwang po ang mga taga-dapdap? Pakiulit yung hapot mo. Anong main ingredient na nagbabinding talaga ang dapdap for one purpose, tarugan? Dipisil lang paano mag-alsa kibangko. So, siguro, primero ko siguro isa taramin na parang, diyan nasusukol ang leadership. Na. Kasi ang mga nagtatarabang, ang mga followers, depende paano sa nag-lead eh. Sabi ko nga ni Ibaga, it's always in the heart, coming from the heart. So kung ano ang nasa puso kan leader, and nahihiling man kan mga followers ang sincerity and commitment, kaya minaturubod man, minasunod man sabi isinda. Yes, pa. Ako yan ang nahihiling ko pinaka main ingredient. Ang puso. It's always kung ano nasa puso kan sarong leader, and nagapahiling siya kan sa iyang leadership, iyo man ang sisundan kan sa iyang mga pag-iriba. Iyo, at saka yung yung pagsunod man sa vision and mission na dapat ma-accomplish, di ba, tabi, sir? Correct. Iyo tabi. Ayun, okay, sir. 7 days before Christmas, baka po may gusto kang ipaabot dyan sa mga constituentes sa Dapdap. Go ahead po, tabi. Sinaram ko na kasi bago, salamaton tabi isa sa muyang mga residente, sa muyang mga barangay officials, sa mga members ng barangay council, and sa mga appointed officials dahil may man ini magigibo, dahil taman ini magigibo kung bako tabi sa Indo. Salamaton tabi kan sa Indo mga tabang. Thank you very much, sir, and congratulations, Giraray, and panabos lang tabi ang misyon. Salamat. Thank you very much. Alright, sige. Sa small category, ngunyan, baloon tamahaga, na main pahayag, and most outstanding sa large category, iyo ang barangay Peñaranda, si Kapitan Mavi Velasco ang sa Giraray, award-winning ining Kapitan, mana madigay sa matibay. Matibay. Nasibong na linya po si Sir Mar de la Cruz. Yeah, matibay yan si Kapta, pareho ko Paragon. Hello, sis. Good morning. Hello, sir. Good morning. Yes, good morning. Okay, congratulations po, Tabi. Kamu Giraray ang napili para sa large category. Ano po ang sa imong mensahe sa mga constituentes ta? Yes, siyempre po, Sir Mar, maugmahon po ako dahil for 7 years, consistent po kami naging top 1 sa ecological solid waste management. Ang pagpapasunod po kani sa barangay, dakulang kadipisilan. Pero sa tapang po kang lambang sa Samuyang Barangay, nangyayari po asin nakukuha mi po ining award. Sa Giraray po, nangangapodan asin na pinapaabot ko sa Samuyang Barangay, bakol sa na po ni dahil sa award ko di padagos na pong suportahan ang ecological solid waste management dahil dakulang tawag po ini sa Samuyang Barangay. Ayun, so every year may mga nahiling pong mga pagbabago at mga innovative projects dyan po sa Indo. Ano ang nahiling tang pwede pang idagdag sa masunod na taon? Yes, of course, kinot po, dahil sa puwantang imantinir inio, dahil lalo na po sa Samuyang lugar may kadipisilan, dahil po ang Samuyang Barangay napapaloob po sa PNR, Philippine National Railways, kung saan may mga pagbabago mo niyan. So, nadidipisilan po kami, pero di po kami masuko. Ang pagmantinir po kang ecological solid waste management, gigibuon pa po hanggang sa makakaya mi. Kung ano pa improvement or innovation na pwede ding gibuon mi pa po, sir. Ayun, garo na iling ta may improvement, may mga livelihood interventions na sa pagmanerakang basura dyan po sa Indo. Yes, sir. In fact, nagawa po kami BPNEA. Nagawa na po kami BPNEA. Sa barangay po yan, Grand Tan Samoya, Paggibuki, pot making po. And then, of course, sa mga bottles, plastic bottles, dakol po kami mga ginikibong recycling materials para sa mga project. Wait lang po, may award po ako sa alat lang po. Ay, opo. Sige po, ma'am. Salamat na maray. Ayan. Okay, Special award, best in waste segregation. Matindi si
Sister ko yan sa Pi Sigma. Oo. Kaya parehas kaming paragon kayan. Oo. Sana matibayo ba ni? Matibayan nga ni. Sabi nga ni kasi bago, pass-pass na siya. Pero sige, fight nga. Ayos. Sige. Papapagiraray si Kapitana. Baka may additional pa siyang mensahe sa kuyang mga paradahan ko. Kapitana, ibalik ko kiraray po si Sir Mardela sa... Ay, baka may dagdag ka po Pasensya na po, sir. Nagpa po akong award kang best in segregation. No problem po yan. Baka po may dagdag kang gustong ipasabot sa mga constituencies sa 7 days before Christmas tabi. Siyempre, of course, magpapasalamat po ako. Magpapasalamat po ako sa Samuyang constituent dahil kung bako po sa Indang, kung bako sa mga accolades ko, kung bako po sa pagtarabangan, dahil po ini makukuha ang mga awards na po ini. So, naghahagad po ako ng tabang sa Giraray, Padagos, Mingibuhon. And of course, magpapaugma po kita sa barangay po. Ayun, opo. Ay, maabot na daw mga trend dyan sa indong lugar. Ano ang plano ta? Actually, sir, wala kaming impormasyon na kaabot sa barangay. Nahiling mo lang po, sige, trabaho. Nagtrabaho. Sige lang po, trabaho. Pero wala pang impormasyon na kaabot sa mo. Ayun. But anyway, kung sakali man na matuloy ang operation yan, ano po yan? It will be a welcome opportunity para sa mga taga-Piñaranda? Dahil po kami namang idea, sir, kung ano. Ayun, During okay. Cortesia. Ayun. Opo. Okay, di bali po, Sir, tabi. magpapa akong award, sir. Alatag po. Sige po, tabi, ma'am. Salamat po naman, ha. Piñaranda. Balik. Linagani ang nadugi ang stage. Pareho sila ni Kapitan Glenn. Balik-balik sa nadugi ang stage kanu. O, nakuha naman din sa large category. Best in MRF operation, si Cap Glenn Kandapdap. Best in MRF operation man sa small barangay category. Ayun, So, yan ko na sabi, Sir Mar. An information digdi sa awarding Eban si Boy, Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Ans and Boy. Thank you very much, sirimang kay Kapitana Mafe Velasco, diyan po sa Piñaranda. Congratulations po sa Giraray sa mga taga-Piñaranda. Pagpadagos po na dyan. Sa mga taga-Dapdap, pagpadagos na po yan sa aning malinig ang pong lugar. Kita mo sana magkikinabang po kayo at the offing. Okay? Hello kay Charmin Buising. Good morning and Merry Christmas, Sir Mar. Listening from Hong Kong. Team Bluetooth while working. Nangyari. Ingat ka dyan, Charmin. Si Ringman, si Feordua Mendoza. Merry Christmas po, Papa Mar. Watching from Davao City. Si Jam Ligaspi Albay. Good morning. Juliet Bisola, good morning. Saka si Lau ANC is watching. At saka po mga kababayan natin sa Giraray, birthday celebrators. Happy birthday po. Magbabalik po kami, mga kapatid. Makalis naman po kani. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay, pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Anesloriang pangalan, kalahi, kapamilya at kaliwanagan, serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 10:08. Hali sa DCGB News Base.
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinag-aadala na kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC ang pagsaangat nin kaso laban sa tulong darakulang social media platforms dahil sa pagdakol kan mga online scams. Sigon kay CICC Executive Director Alexander Ramos, puminalyar ang Facebook, Instagram as in X, nalaring Twitter na pugulan ang online scams o panluloko sa publiko. Sinabi ni Ramos sa puminalyar ang nasabing platforms na maproteksyonan ang mga consumers hali sa man iba-ibang klase ng modus as in racket sa online. Sinabi niya na sa ibong kan derechos kan publiko na mag-post manungod sa mga scammer daiman inaksyonan kan FB, Instagram as in X. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mastaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise oral daw. Liver Aid Silimarine Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Walang mintis ang pagpapabreastfeed sa akin ni nanay. Kahit nasa trabaho siya, pinag-iipon niya pa rin ako ng breast milk niya. Ibang klase talaga siyang magmahal. Upang makuha ang 100% na nutrisyon ng breast milk ni nanay, kailangan ng 100% na dedikasyon ni nanay. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang, wala nang iba. Mula 6 months pataas, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breast milk. Nay, salamat po sa tiyaga. Suportahan ang first 1,000 days, isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ako po si Leonardo Ding Mapa Olivares, Municipal Assessor and Acting Municipal Accountant ng Libon. Nagbabati sa saton ng mga kahimanwa adi sa Libon, nin maugmang Pasko at masaganang bagong taon. Maawat po ni Ding Olivares na padagos po ang katuninungan sa lambang pamilya. Pagkaburugkos, harmonia, ipagtinarabangan yan mga libungenyo para sa padagos na pag-asenso. Gilayon, ini po si Ding Olivares, magpapadagos niyan kiyang serbisyong may malasakit sa libungenyo. Libon, moving onward. Merry Christmas, Banwang Libon. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Complicated na sakit na solusyonan sa pag-undergo sa Natural Megadose Vitamin C IV infusion ng Doc Alternativo. Ang dami ko pong talagang sakit. Bukod sa mataas na sugar, cholesterol, marami po may heart enlargement ako. Ito yung baga ko. Marami po talaga. So, in-try namin, dalawang kami na asawa ko na mag-ano ng vitamin C kahit po nabawasan yung talagang matinding karamdaman ko. So hanggang ngayon, ang dami ko nang na-convince na ito talagang karton-karton. Ako po si Teresita Parinas from Lalo 58. Pruweba na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch. Matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na ng mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga pantawid pamilyang Pilipino
program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo at mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing! Power bula! Surf yan! Power puti! Surf yan! Baret ang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May Active Clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Sa kada Pasko, ang satong paglaom, kan satong kaligtasan, iyo ang sentro kan satong pagtubod na dapat ikaugma kan lambang saro. Ipahiling niyato ang tunay na kabanalan sa paagi ning pagpahiling, kitunay na pagbabago sa Paskong ini. Palawigon ang karahayan sa satong pag-iribahan, siring sa ilaw na nagliwanag para sa bilog na kinaban, hali sa Bethlehem. Ang Pasko, kaaldawon ning malinig na padmidbid sa kabanalan ni Kristo, na may darang kaligtasan sa satuyang buhay. Tunay na magkaburunyog kitagabos sa selebrasyon na ini. Sa ngaran kan sa kuyang bilog na pamilya, pinapaabot mi sa lambang saro ang pagbati kay magayagayang Pasko asin maugmang bagong taon. Saan ka magbabagong taon? Sa bahay, nagsasaya kasama ang pamilya, o sa ospital na nakaratay na sabugan ng paputok ang kamay? Nasa kamay mo ang desisyon. Saan mo gusto magbagong taon? Ipagdiwang ang taon na ligtas kasama ang iyong pamilya. Oplan, iwas paputok. Ligtas Christmas para sa Healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa Department of Health. Sa mga taga-Hubilyar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog ng pamilya ang malipotok na pagbati ning maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat ng lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo kan Hubilyar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan kan Hubilyar. Sa giraray, sa gabos ng mga taga-Hubilyar, hali sa indong mamomoto na alkalde, Mayor Joram Arcangel, asin kagawad Brandy Arcangel, minabati nin maugmang Pasko, asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Magdindo
sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus Plus, Bingo Plus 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 ka na. Mag-bingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ikaw ba ay isang pensyonado ng SSS o ng GSIS at kailangan mo ng pera? Pumunta o bumisita agad sa PCSD, People Center for Sustainable Development Incorporated. Dito sa PCSD, napakababa ng porsyento at marami ka pang mga benepisyo. Sa PCSD, kayo ay kasapi. Dito lang ang may pension loan na may free medical and hospitalization assistance, birthday at Christmas gift at nagbibigay pa ng educational assistance para sa anak at apo ng kliyente na pensyonado. Ang main office ng PCSD ay matatagpuan sa PCSD Building, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. May branch office din kami sa sentro ng Legazpi sa second floor, room 205, Hotel Rex Building sa taas ng Benz Baker sa harap ng St. Raphael Church. Para sa mga taga 1st District at mga karatig na munisipyo, magsadya sa aming branch office sa Santo Domingo na matatagpuan sa PCSD Building sa Resid San Roque, Santo Domingo, Albay. Sa Tabaco Branch Office, Panal, Tabaco City sa harap ng St. Gregory Seminary. Kung pension loan ang kailangan, PCSD ang puntahan. Sa iba pang impormasyon at mga katanungan, tumawag sa mobile number 0920-314-8942. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda. Ang idolo ka na sa dainang iba yung Salceda. Palabas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagapos na Albayano, Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol pa si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa tahaw kan mga kadipisilan, mga kalamidad, asin iba pang hagyat sa satuyang mga buhay, lugod, daita malingawan ang pagpadaba, pagsabot asin pagpatawad sa kapwa, lalo na ngonya na panahonin kapaskuhan. Ang bilog na pamilya kan DPWH 1st District Engineering Office. Pirminindong kasabay sa paghampang kan mga hagyat sa buhay, asin man sa pag-ugma, darakan pagkamundag ni Jesus. Maugmang kapaskuhan, asin magayagayang Pasko sa Indogamos. Hale sa DPWH Albay 1st DEO. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, Aray! Mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Kidinets, United Home Kidinets. Chewable,
Paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Coco Martin. At ang bilin ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right leg. Hanapin ang check ng right leg. Pag may check, that's right leg. If symptoms persist, consult your doctor. Diyos Maraynaldo po sa ngamin na Albayanos. Ini po si Mayor Wilfredo Das Villanueva Maronilla. Nyan Banwaan, Nyan Libon. Nagpaabot pagbati sa ngamin ni Mogma sagkod makabuluhan na pagselebrar nyan maabot na Kapaskuhan. Lugod man, magdanay, yan pagkamot, sagkod katoninongan, sa kangaminan sa pag-obserbar, sa kamundagan, nyan saton na kagurangnan. Pagtarabangan ta bilang nagkorosad na komunidad, yan pagmentener, sagkod pagpayaba sa banwaan, sa kasalambang osad, para sa padagos na kauswagan. Salamat, Diyos mabalos po sa inyo ngamin. Maligayang Pasko, Albayanos. Nandito na ang hinihintay, dapat na serbisyong tunay. Pagmamahal niya sa mamamayan, wagas at nararamdaman ng bayan. Yan si Kaloy Andes Loria ang pangalan, kalahi ka, pamilya at kaliwanagan. Serbisyo mong dalisay ang nais ibigay, pangalawang distrito ng Albay, Kaloy Loria. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Alright, mga tugang, balik po kita sa Tingog Kambanwaan. Dugaran ta na po mga istorya. Halip po dyan sa luwas. Sabay ka mga pag-iway niya to sa Mega Force Patrol. Huy. Huy. Naganda. Nasa linya, Jimmy na salita. Jim, please come in, Jim. Ano ba na si Jim? Ayan, si Joshua James Bino nasa linya. Joshua, go ahead. Yes, Sir Mar, good morning po. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag magnatong bareta, tangani maging mas epektibo na liga ng mga barangay Daraga Chapter President. Plano mo na ni ABC President as in incoming ex-officio member King Diasis na makahuron ang mga pag-iriman niyang kapitan na pigsasabing kumbaga gurangan na asin haloy naman na nagtutukaw na Board of Director kan Liga. Si Diasis Sir Mar Sangunyang yauna sa bago niyang magiging opisina ining Liga Office sa laog kan na munisipyo. Napasyaran tayo ni asin nakaulay ng inisyal si Diasis Consoy Sigunsoya nasa transition period pa man ini Sir Mar. Mahagad mo naman ng mga advice hali sa pag-iriba sa Liga asin iba pang mga kapitan tangani ng planchado ang jabos na mga hero. Asin masiguro na magkikinabang ang mga barangay sa bilog na munisipyo, lalo na sa pagtukaw man kaini sa sangguniang bayan, asin makapot ng mga komitiba. Mientras tanto, si outgoing ABC President Pauline Montaliana, ang tigkakaputan kaini Sir Mar, iyo ang Committee on Barangay Affairs na automatic man ipapalis ini kay Diasis. Pero pang komitiba, iyo ining Committee on Transportation, pwede ining i-transfer kay Diasis pero depende. Sigun Sir Marky Montaliana, pwede man ngaya niya iyan na sayumahan. Kung kaya mahihiling iyan sa aga Sir Mar sa regular na sesyon, kaya sangguni ang bayan,
expected nang mag-attender ining si incoming na si Diasis. Pero posibleng mag-attender man biraray ining si outgoing man na si Montaliana para sa iyang formal turnover kan na tukawan asin na susog nga ni baga Sir Mar sa pahayag ni Montaliana sa inotapay ning nakahuron muya ko man ngayon na makapag-speech para makapagpasalamat man sa 5 taon niyang serbisyo ating pagtukaw bilang LNB President kan Daraga Albay. Anong ang babayaan na komitiba ni Councilor Montaliana? So, Committee on Barangay Affairs, automatic PDASIS, susaro pa Sir Mar, Committee on Transportation. Committee on Transportation. So yun duwang susaro. So may kinaraman sa barangay susaro. Medyo magabat yan. Ini ang medyo magabat Sir Mar, lalo digdi sa Daraga baga na ang problema kay digdi, traffic, minsan baga nagpapakulugkan pa yun ni Montaliana sa mga reklamo sa Polorom, sa overcharging, muda iba pang reklamo kan mga pasahero. Ayun, pero considering na niya ako dyan sa sentro, nailing ang mga pangyayari dyan, di baka makibaw ni pagi. Correct. Kataga market site man sa Roger that. Okay. Alright, tabing Sir Mar. So yan ang initial tampak ipaghuron sa bagong matukaw na Vice President kang Daraga Albay, Joshua Bino, DCGT. Thank you very much, Joshua. Pangatubang, dagdag pong informasyon na alit dyan sa Daraga. Mientras tanto, lipat kita kay Jimmy na salita. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat tabi, Director Maray na aga sa mga paraan tabay. Yung kita ngunyan digdi sa City Hall kan syudad kan Ligaw. Dahil anta igwasan ngunyan ki tupad ramon tanaw ko na nung tupad ini kagawad anong project yan sa tupad nagsarakatan digdi baga ano yan payout o orientation o ano sanda tayo lingon tada tagulpiyo ni Mar baka na mga nagsasarakat digdi sa City Hall, sa Kawa-Kawa Hall. Aramo niya to kumpara sa anong activity ni ngunya na pagka-aldaw. Basta manungod sa tupad ini. Natural so duli gayud an ka sabay kay ni. Baka so, duwang bagay yan. Pwedeng payout, pwedeng orientation. Wala yun nakulon. Na mga nagka-uniforme ni. Baka payout. Na bagikan sa duli. Payout tupad. Payout. Secretary. Beni Laguisma. Babayad na. So ma-interview daw kita. Diya sa info ni sa ano po ang giginipon nito sa anong tupad din eh? Sa payout po. Payout para sa ano sila trabaho nila? Tupad po. Nagrilinig ka mo? Opo. Pulungal daw po. Piraman? 3,650 po. 3,600. Okay. Na 10 days? Opo, dakulong tabang na. Pirang barangay? Dakulong barangay niya? Opo, kami. Tas-tas po. So, mga pirang barangay ka mo? Dahil ko lang po ara. Sige, dakulo nini, gatos ini. Nag-abot man patirig di si Congressman Fernando Didi Cabredo. Baka si... Bagay ni sa Dubai, sa Congress. Baka si Congressman ang nag-inisar ka. Nagdiretso digdi. And nagtataram sa mga oras na ni. Kaya ugunta ang mensahe ni Congressman. Kung sino dahil niyo. Pa-video okay? Mapa-video okay ni si Congressman Orog Mao ni. Kagawad din yung mga sa tupad din, so mga nagtrabaho ini sa mga barangay. So 10 days na ini na nagtrabaho. Kulang bagay ini sa barangay ka. Kada ko nagigibo ka ini mga household man karabang ini paglinig. At least na mamantinir sa mga kalinigan sa barangay. Ngunyan,
na active ang tupad. Malinig ang mga barangay ninyo. Very good. So, pirang barangay ni? Inigaro, pero batch by batch. Aram ko yung mga 900. 900 Parang barangay ka rin, 900 plus na. 921. Dakulo ni. 2,000 plus. Sunod-sunod na ini. Friday, 700 plus. Dakulon, ribo-ribo yun eh. Thank you so much, Sabiwad. So, yan, Mar, sa to yung mga dagdag na informasyon halidig di sa Kawa-Kawa Hall. Ay, by the way, si Madam, Sujab Fair, Dagos, sabay Dagos. Dagos po, 825. 8 to 5. Open na sa mga albayanos. Open po sa Gabos na Albayanos, maski sa info. Dakol po ng mga participating agencies po ang madigdi. Nasa 36 na local and overseas. Ano ang mga dadaraw nila? Resume lang po, dakol na resume para maka-apply po sila sa maski perang agency, company. Kumpara sa job shopping sinda, sa kasinda kung may sa inda, tanggap. All day, ni? Full day. Thank you so much, Ma'am Delia Ocean, na PSO Manager. Digdi sa Kawa-Kawa Hall and Venue man giraray tabi, Mar. Ayun. Yan, sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga tugang, that ends our program for today para po sa programang Tingog Kamanuan. Unya bungal daw. Salamatan po sa kabos ng mga nakantabay. Pero huwag kayong aalis. Babalik po ako para ipagpadagos na istoryahan sa Aramo niya to program na hanggang alas 12 po kita. Thank you po. Bye-bye. Pio Fernandez.